Hey, este es Joey. Esta vez traigo algo bien emotivo. Quiero agradecer por todo el apoyo. Puerto Rico, Latinoamérica, lo llevo en el corazón. Dice, presta atención. Me encuentro cuando me despierto con un mensaje de texto. Fue a las 3 de la mañana del día 16º. Me inquieta el tema que dice, me cansé de todo esto. Imaginé lo que pasa, me preocupa ese contexto. Todo va de meses, no soy feliz. Incluso a veces pienso en quitarme la vida. Lo mejor que me parece, soy tu novia, te amo. Pero mientras uno crece, más difícil enfrentar las pruebas que se aparecen. Como bien ya sabes, en casa yo soy la menor. Me sobreprotegen y tratan con limitado amor. No puedo abogar por mí, ni diciendo un por favor. Ya no puedo seguir enfrentando ese temor. Me conoces más que a nadie, me entiendes con cautela. Conoces el maltrato que recibo allá en la escuela. No soy la niña bonita, semejante a Cinderela. Soy quien ni se maquilla para tapar las ojeras. Por el escaso sueño que recibo en la noche, ya se soltó mi mente a pensar y no es quien la broche. Es una maldición que me tocó vivir a mí, por ser mujeres que nunca supe ni sonreír. Es un sentimiento malo, difícil de definir. Por ti yo nunca quise con mi cuerpo intervenir, pues tomé otras medidas, solo piensa tu opinión. ¿Qué tal si desde hoy solo vivo en tu corazón? Que se siente levantarte todita la mañana y que pasé vergüenza por pensar en quien te ama. Te cuento que esto lo consulté solo en la cama. La conclusión la misma, muerte y tu vida sana. No le cuentes a nadie del maltrato insuficiente. Lo digo porque alguien más pudo evadir mi mente. No sé quién, no sé qué, sé que no es benevolente. Me habla, me dice que yo soy incompetente, que atente con mi vida, que me vuelve inexistente. Pues vivir para sufrir, que eso no es satisfaciente. Que el maltrato, el rechazo comienza y termina mal. Que me quede a medias, que yo pronostique mi final. Una voz que me seduce, que conmigo quiere estar, esperándome y gritando si ya me voy a matar. Pues mi rey, me voy, no me quieras extrañar. No tendrás motivo, solo fui fácil de detestar. Eres el humano que cualquier niña quiera tener. Por ti supe amar, no me fui sin eso conocer. No sé a dónde iré, entiendo, Dios sabe mi posición. Allí estaré con él celebrando mi decisión. No llores, desde allá cantaré aquella canción que escribimos en nuestra primera conversación. Me despido, bebé, como quise aquí en mi cama. Nunca olvides que tu reina para siempre te ama. Va meses que la perdí una parte de mí. No supero aún su muerte y por la mía me decidí. Era la mujer perfecta, aunque no se lo dije así. El amor por otro ser es más de lo que un día creí. Era yo quien la cuidaba, conocía mi pasado. No siento su presencia, me encuentro desconsolado. Ahora quien cuidaré, el dolor es demasiado para protegerla. Solo debo estar a su lado.